Hola amigos, soy Mary Miriam Harari desde Israel y me encuentro en Akko, en la ciudad de Akko, y voy a tomar ahorita este ferry que son nuevos y voy a ir a Haifa, paran en Haifa. Ahorita les filmo, espero que lo disfruten aquí conmigo y bueno, los invito, no olviden seguirme en mis redes, desde Israel Mary Miriam Harari, en Facebook, en YouTube y en Instagram. Me ayudan mucho cuando comparten, cuando comentan, preguntan, le ponen like. Y bueno, ya vamos al paseo. Ya estoy en el barco. Bueno, es un tipo ferry. Y vean qué increíble está. Y aquí les voy a ir filmando poco a poco el paseo. Estamos en Akko. La ciudad vieja de Akko. Está en el puerto. Miren qué increíble está. Este es el puerto. Meterse el sol, vean qué hermosa ciudad, no saben, es un sueño. Y estos ferries son nuevos, tienen como un año y paran en Haifa, van de Akko a Haifa, el puerto de Haifa también. El trayecto dura como una hora y media. Estamos en el segundo piso y bueno, ahorita que arranque empiezo, les sigo filmando para que vean qué padre está. בליבויורים או מבוגר. התנהג בזהירות, אסור לראות על הספינה ועובדים ממש בזהירות מלאה. Ya estamos llegando a Haifa. No tienen idea qué espectacular es, qué increíble. Está Haifa atrás de mí. Ay, ¿saben qué? Es que hace muchísimo aire y me da miedo que el teléfono se me vaya a caer porque está haciendo mucho aire. Bueno, a ver. Ya estamos acá llegando a Haifa. Es de los paseos más bonitos que he hecho. Aquí hasta adelante, quiero filmarles. Más del barco este, el ferry, es un ferry.
brisa se siente divino. Bueno, van a oír mucho ruido, supongo que por el viento. Y la policía. Bueno, pues ya estamos llegando. Yo quiero agradecerles de todo su apoyo, que me siguen, que comparten. Les agradezco muchísimo, sigan compartiendo. En Facebook, en YouTube se pueden suscribir, le pueden dar a la campanita para que les lleguen en el momento que subo los videos, les lleguen en ese momento. Y les agradezco muchísimo cuando nos comparten sus comentarios y sus preguntas, que son súper importantes. Les agradezco y me despido de ustedes con un shalom.